المصطفى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Yang ulun hormati bapak-bapak, saudara-saudara, Majelis Rihus Sabah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kembali kita sama-sama memanjatkan puji dan syukur alhamdulillah atas segala nikmat karunia yang selalu dilimpahkan kepada kita, yang selalu dicurahkan kepada kita, sehingga dengan izinnya, dengan kudrat dan iradahnya, pada hari ini alhamdulillah kita kembali bisa bersilaturahmi di tempat yang mulia ini. Tentu dengan niat kita yang sama, yakni untuk melaksanakan titah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam mari kembali kita sampaikan kepada junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Menyambung pembicaraan kita minggu kemarin, kenapa kita disuruh mengenal namanya sebelum mengenal orangnya atau zatnya? Menurut ulama ahli suluk, nah, menurut ulama ahli suluk, ahli suluk ni orang nang mahir di dalam perjalanan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang ahli suluk ini mereka nang sudah malang melintang meniti jalan tasawuf untuk sampai atau ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kada semuaan orang bisa umpat di dalam suluk ini. Bagi mereka yang tidak tergabung dalam kelompok atau misalnya dalam sebuah majelis yang hanya majelis itu hanya membicarakan ilmu fikih, maka masalah suluk ini kada bisa dilaksanakan. Jadi ini adalah khusus bagian tarekat. Sebelum kenal sifat dan zat, kita harus kenal benar akan nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kenal baik nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa kenal zatnya, sifat dan af'alnya. Jadi pian nang ngaran asma itu kada akan tapisah lawan zat dan sifat. Nang ngaran asma nih kada akan tapisah zat dan sifat. Af'al pun kada tapisah. Misal nih, sidin nih, ngaran sidin nih siapa? Nah, Haji Isam ngaran sidin nah. Haji Isam nih, nah, ngaran Haji Isam nih ngaran asma ngarannya. Lalu zat Haji Isam nih mulai ujung rambut sampai ke ujung batis. Tuh zatnya. Tapisahlah ngaran lawan zatnya? Kada. Imbah itu sidin ini bapender. Siapa nang bapender? Si asma Haji Isam tadi. Imbah itu sidin manyipak gayung. Gayung disipak sidin. Pak, sipak sidin gayung. Itu af'al Haji Isam. Tapisahlah af'alnya lawan Haji Isamnya? Kada. Nah, jadi kenapa kita harus kenal nama? Karena apabila kenal nama, mamarakakan lawan nang punya nama. Bila kita sudah kenal nama, kita akan sedikit-sedikit baparak lawan nang ampun nama. Karena sudah pinandu, bilanya asmanya itu ngarannya, berarti kada tapisah lawan zatnya. Kada tapisah lawan af'alnya, kada tapisah lawan sifatnya. Makanya jadi satu. Zat, sifat, asma, af'al. Syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Alif, lam awal, lam akhir, ha. Alif, ha, mim, dal. Nah, ya lah. Allah, Ahmad. Allah, Ahmad. Bila sudah Allah, lihati Ahmadnya. Handak meminandui Allah, pinandui Ahmad. Karena jalur handak menuju Allah itu melalui jalur nang bangaran Ahmad. Alif, ha, mim, dal. Ahmad. Siapa Ahmad itu? Nah, siapa Ahmad itu? Ahmad itu adalah sifat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapisahkah sifat dengan zat? Kada. Kada akan terpisah. Di dalam sebuah hadis qudsi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Ana Ahmadun, ana Ahmadun bila mimin." Aku ini Ahmad nang kada memakai huruf mim. Ana Ahmadun bila mimin. Aku ini Ahmad nang kada memakai huruf mim. Kalau Ahmad dibuangi mimnya apa? Ahad. Lalu qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu adalah Esa, tunggal. Esa itu bukan satu lah. Itu tunggal, jangan dipadahkan satu, tunggal. Bila ada satu mesti ada dua. Tapi kalau ada tunggal, berarti kada ada nang lain. Allah itu satunya, jangan. Bilanya satu mesti ada dua, tiga, empat, lima. Ya kalo? Anu ni Aminah ni bini pian nang keberapa? Nang kesatu. Ya, ya kalo? Berarti tuh bila pacang menyambat satu tuh amun kada menambahi atau sudah, ya kalo? Nah, anak nang keberapa? Anak nang pertama. Oh, berarti pacang menunggu anak nang kedua, ya kalo? Bisa jadi anak nang kedua sudah ada, nang ketiga sudah ada. Haji Isam, bini nang mana, Ji? Bini nang pertama, bini nang panuhanya, jar. Wah, berarti itu ada harapan pacang manambahi atau sudah. Karena sidin bepadah bini nang pertama jar sidin. Han, bini nang pertama. Atau unda jar waktu pertama masuk ke sini, oh berarti sudah pertama ada liwat, ya kalo. Nah, ini sudah nang ketiga berarti masuk nih. Namanya bekisah nang pertama, berarti ada nang kedua, ada nang ketiga. Nah, jadi Allah itu qul huwallahu ahad. Allah itu esa, tunggal, kadada berbilang. Satu, kadada berbilang. Kalau pang berbilang Isam nih, nih pang urangnya Isam dah. Kada diurupi lawan Didi, kada kawa. Atau diurupi lawan Rio, kada kawa. Nang ngaran Isam ini pang dah. Nah, jadi ana Ahmadun bila mimin. Aku ini, ujar Rasulullah, Ahmad nang kada pakai huruf mim. Wa ana Arabiyun bila ainin. Dan aku ini adalah Arabiyun nang kada pakai ain. Apa yo Arabiyun amun dibuangi ainnya? Rabbi. Wah, tegas banar Rasulullah, jelas madahakan dah. Wa ana Arabiyun bila ainin, aku ini adalah Arabiyun nang kada pakai ain. Berarti Rabbi. Han. Bah, kaya apa guru jar itu jar? Wah, kena ke dalamnya belainnya kalau. Nah, faman ra'ani faqad ra'al haqqa. Barang siapa ujar Rasulullah melihat aku, nah, faman ra'ani faqad ra'al haqqa. Barang siapa yang melihat aku, faqad ra'al haqqa, sungguh inya sudah melihat al-haqq. Siapa al-haq? Nang bangaran ismul azamnya Allah. Allah tu nama, lain Tuhan lah. Pian batuhan nama kena. Barang aja dahulu guru aja, iya, barang aja dahulu ya lo. Allah itu asma, alif lam lam ha. Allah ismul azam ngarannya. Nama nang paling agung. Nah, jadi Rasulullah jalannya tadi itu. Jalannya tadi. Jadi suluk itu perjalanan itu. Nah, kaina ke mana bukahnya yuk? Nah, kaina man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Bila kenal dirinya, kenallah ia akan Tuhannya. Samuaan bukahnya lawan diri. Nih, lawan diri, diri jasmani, diri rohani. Diri terperi, diri yang terperikan. Nah, kalau di dalam ilmu nang kita belajar di tasawuf tuh, diri terperi, diri yang diterperikan. Nah, jadi mengenal asma ini awal kita. Kena batiti belajar sifat. Wah, gugur pulang belajar sifat. Nang kita ketahui sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamu ta'ala binafsih, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadiran, muridun, hayyun, samiun, basirun, mutakallimun. Nang 20 itu, itu sifat jua. Kada bepisah lawan zat. Nah, kaina sampai kepada zatnya ini orang-orang nang ditarik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kenal lawan zatnya. Karena kada bisa mengenal seseorang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri yang memperkenalkan dirinya kepada hamba yang dikehendakinya. Nah, kawa kita mun kada dapat tarikannya. Amun sudah dapat tarikannya, mah mudah banar. Mudah banar. Kalau sudah dapat tarikannya. Amun kada, maka kita tetap memposisikan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak apa posisi hamba? Posisi hamba itu kita dangarakan pandiran malaikat. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kada bermaksiat kepada nang dilarang Allah dan senantiasa taat terhadap nang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana andaknya itu? Di ilmu fikih, di ilmu tauhid, di ilmu tasawuf. Di situ andaknya, maka tugas kita adalah belajar. Tugas kita menuntut. Tugas kita badadangar. Tugas kita mencari ilmu. Ilmu. Ilmu itu siapa? Siapa yang bersifat ilmu? Allah. Yang bersifat ilmu Allah. Nah, jadi dicari ilmu ini. Supaya apa tujuannya? Supaya kita kenal lawan diri kita, akhirnya kita bisa mendudukkan diri kita sebagai hamba Allah. Bisa kita mendudukkan diri kita sebagai khalifatullah, Abdullah khalifatullah fil ardi. Nah, jadi kita cari belajar kita. Kada kawa pang nang ngaran makan tu tunggal suapan. Kada mau sapiringan cap langsung ka muntung, bamatian kita ya kalo. Sama minum. Nah, minum dianjurkan minum oleh Rasulullah sataguk, dua teguk, tiga tiguk bahinak. Jangan betak guk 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 habis sagalun nang butul aqua nang salitar itu habis sakali tuntum aja. Tunggal tagukan bataguk sakali bahinak. Paling banyak tagukan itu dalam syariat ki Rasulullah itu tiga kali managuk bamandak dahulu, bahinak dahulu. Nah, nang kaya itu jua ilmu. Kada mau nang sekaligus tu kada mau. Batiti dahulu kita belajar. Sembahyang pang kaya apa? Batiti dahulu kaya apa? Nang ngaran bersuci, taharahnya kaya apa? Belajar dahulu, karena itu pungkala sah kada sah menurut fikih dahulu. Belajar kita kaya apa istinja, nang bakamih nang kaya apa, nang buang air di bawah kaya apa, nang buang air di bawah aja. Bisa jua di bawah tu air kaluar ja kalo, bahiraan. Burus ja kaluar. Ya kalo, bucur. Nah, bisa jua. Nah, lubang nang di muka, lubang nang di belakang, bilanya kaluar, kaya apa mambarasihinya? Nah, belajar itu. Tuntung istinja belajar, hanyar belajar baudu. Belajar baudu, guru jar. Rukun wudu tu berapa? Berapa rukun wudu? Kami guru ai belajar fikih, guru si anu madahkan enam. Ujar guru, rukun wudu tu tiga aja. Fikih nang mana dipakai? Kan guru ai, nang ngaran rukun wudu itu satu, beniat. Bila kada beniat, kada sah wudunya. Nah, imbah beniat, membasuh muha. Imbah membasuh muha, membasuh dua tangan. Imbah itu menyapu sebagian kepala. Hanyar membasuh dua batis sampai batas-batas batis bagus balabih, nang kaanam tartib. Oh iya tu lah, jar guru ikam belajar. Ujar guru, rukun itu tu nang ai rukun wudu tu tiga. Basah, baal, karing. Boh, kaya apa guru? Rukun wudu jadi basah, baal, karing. Ujar guru, nang karing itu niat lawan tertib. Wah, woi. Berarti nang ngaran, nang karing tu niat lawan tertib. Kalau baal pang, baal tu menyapu sebagian kepala. Oh, baal. Kalau basah pang, membasuh muha, membasuh batis, itu baal. Membasuh muha, membasuh tangan, membasuh batis, itu basah. Jadi baal, basah, karing, jar guru. Oh, tetawa sidin imbah dijelasakan. Ujar guru nang muridnya, anam ai nang kaya itu guru ai jua. Ujar sidin, cuman nih ngaran guru nih sudah menyimpulakan rukun wudu tu ampih anam, tiga aja lagi. Basah, baal, karing. Han, itu aja sidin menjelaskannya. Nah, ini kalau orang sudah main dadu harat tu gampang aja mau ubah lagi ya kalo. Nah, kalau nang belum bisa bermain dadu nih, wah, nang kaya itu aja jalan tatinggal balak anam. Wah, janya kada. Ikam balak anam ni kena ingatakan manggapit inya. Nah, karena inya ahli sudah tahu sudah. Dihitungnya situ turun 5-2. Jadi 5-3 kosong, masih belum keluar lagi 5-3 nih. Wah, dijaganya ai 5-3 ya kalo. Nah, di tangan 6-5 lawan balak anam. Nah, awas 100 ya kalo. Nya sudah ahli, jadi kalau sudah ahli itu nya nah kalau melihat permainan awal salah ini. Nah, kada tahu pang jagaannya pacang ratus. Nah, ya kalau di buhan pendaduan nih. Nah, jadi nang kaitu. Kenapa kita supaya mengenal asma, supaya mendekatkan kepada nang punya asma. Nah, kita lanjut dulu, ini pandir kisah nang lain dulu ini nih. Dari sekian banyak nama yang apabila kita pelihara, kita akan masuk surga, yaitu nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang 99 atau disebut dengan Al-Asmaul Husna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi tis'atan wa tis'ina asma'an mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhalal jannah." Artinya, sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala ada 99 nama, 100 kurang satu. Barang siapa yang memelihara akan nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala tersebut, niscaya ia masuk ke dalam sorga. Hadis riwayat Al-Bukhari. Nah, di hadis ini ada 99 nama. Ini untuk golongan awam. Samalam sudah kita jelaskan dan kita padahakan bahwa nama-nama Allah itu tidak berbilang. Bahwa nama-nama Allah itu ada yang hanya diketahui oleh para nabi dan rasulnya saja. Nah, Lalu apakah maksud memelihara di sini? Pengertian memelihara ada tiga macam. Pertama, makrifat atau mengenalnya. Makrifat atau mengenalnya. Nangapa nang dikenal? Nah, pengertian makrifat tidak sekedar mengetahui saja, arti kenal di sini yakin bahwa yang 99 itu nama Tuhan kita dengan berdasarkan dalil dan bukti. Jadi kita belajar Asmaul Husna, kita belajar lawan dalilnya. Dalil akli dan dalil nakli. Dalil berdasarkan Al-Quran maupun dalil berdasarkan akal. Supaya kita masuk kepada orang nang mengenal. Nah, keyakinan kita adanya Al-Khaliq akan lebih mantap tatkala akal kita memikirkan akan kejadian alam ini, bahwa tidak mungkin alam semesta ini terjadi dengan sendirinya tanpa Al-Khaliq. Begitulah pengertian makrifat kepada asma Allah ini. Nah, jadi kita mengenal asma Allah ini, kita belajar lawan dalil-dalilnya. Dalil Al-Quran, hadis, maupun dalil akal. Kenapa seperti itu? Supaya hati kita ini tambah yakin akan asma Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya lebih mantap. Ya Allah, coba kalau kita nih lah mahandaki bibinian, ndak padanya lawan si Galuh. Kita tahu ngarannya sudah, tapi untuk lebih mantapnya lagi, sekolahnya tamatan apa, abahnya siapa, baduitkah kada? Oh, bolehlah kaya itu, boleh. Karena ujar Rasulullah, tunkihul mar'ah li arba'in. Dinikahi bibinian tu karena ampat. Limaliha, karena inya sugih. Ya kalo? Nah, kalau zaman Rasulullah, kalau Rasulullah tu diraih oleh Siti Khadijah. Rasulullah tu dihandaki oleh Siti Khadijah. Khadijah itu orang nang paling sugih di kota Mekah. Sepertiga harta dikumpulakan di kota Mekah itu ampun sidin. Misalnya 100 nih, nah, harta dia ada di kota Mekah, dikumpulakan, maka sepertiganya ampun Siti Khadijah. Ampun Ummul Mukminin Siti Khadijah. Nah, Nabi diraih. Kita handak menuruti Nabi, lihati jua. Oh, orangnya baduit, bajual pancuk. Duit aja orangnya bajual pancuk, ya kalo? Ah, kada apa-apa, berarti aman aja sudah tuh kan. Nah, limaliha. Wali jamaliha, karena kalangkarannya, kabungasannya. Ya kalo, kita melihat pertama, lihati. Ah, lihati pertama. Kesan pertama begitu menggoda, selanjutnya terserah Anda. Ah, ya kalo. Jadi kesan pertama artinya melihat fisik. Lihati, wah, malangkar banar urang ni nah. Awaknya tinggi semampai. Tahi lalat di bawah dagu nang kaya kumbang bernaung. Lasung pipit ada di pipi. Habang pipi, oma. Bibir seperti merah delima. Hidung mancung nang kaya pitruk. Umpamanya kalo. Jadi melihat pertama lalu jatuh cintrong ai. Nah, lalu jatuh cinta ai pertama melihat fisik. Bolehkah itu menurut Islam? Boleh. Nah, bisa. Nah, wali jamaliha, wali nasabiha, karena katurunannya. Lihati, oh, anak pambakal, cocok. Ya kalo. Lihati anak RT, bah, mantap lagi nih, ya kalo. Artinya ada jua tuh keturunan pejabat. Ya kalo, anak ketua RT, berarti ada aja inguh-inguh pejabatnya. Wali diniha, karena agamanya. Fazfar bizatiddin taribat yadak. Pilih, jar Rasulullah, nang baagama, niscaya ikam bahagia. Amun muha imbah ngong, rabah di tikungan, hilang. Sabalah hirang muha. Ya kalo, bisa aja kecantikan ni hilang. Nah, sugih, duit bisa habis, ya kalo. Nah, itu. Nah, jadi ampat itu. Nah, jadi kalau mengenal asma Allah ini, Bah, insya Allah kita diparakakan kena lawan mengenal zat, sifat, kemudian af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini waktunya sudah anu parak habis, adanya parak habis lagi, sudah liwat ya kalau. Ulun mohon halal, mohon ampun, mohon ridha kalau ada nang kada nyaman atau nang kurang pas. Sekali lagi ulun pribadi mohon ampun, mohon halal, mohon ridha. Mudah-mudahan pertemuan kita ini mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan berkat kita duduk di majelis ini, dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sisa umur yang diberikan Allah lawan kita ini mudah-mudahan dalam hidayah petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita sama bermohon, mudah-mudahan di penghujung tarikan napas kita, kita bisa dibimbing untuk bisa membaca kalimat La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini saja yang bisa ulun sampaikan, mohon maaf dan mohon ampun. Mari kita sama-sama tutup dengan sama-sama membaca Alhamdulillah. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, warida wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.